tere! Mõnikord, kui hommikul silmad avan, ütlen valju häälega natüürmort. Piisavalt valjult, et naabrid kuuleks ning oleks ka kõrval tänavasse kosta. Aga seda juhtub harva. Pean silmas silmade avamist. Nendel laisematel päevadel ütlen midagi sügavmõttelisemat. Näiteks üleeile karjusin tuludeklaratsioon ning päev ennem seda apoteoos. Puhkepäevadel karjun lauseid. Mõnikord on neis isegi mõte. 2009. aasta novembris karjusin. Põhjapõdrakasvandused peaks Põhja-Austraalias keelustama. Ning ma ei tea, kas mind kuuldi või võeti kuulda, aga põhjapõdrakasvandused hetkel Põhja-Austraalias puuduvad. Mulle pole iialgi pähe tulnud mõte, et karjuks midagi muud. Või keeles, mis pole mu veres. Sinistes veresoontes, doonoriterkide purkides, suviste sääskede jäetud punnides. Ma hõikan ja karjun. Sosistan ning kahistan. Pomisen ja kobisen siiski keeles, mis ulatub üle Lasnamäe Keilasse, sealt edasi paitama Võrtsjärve kalu ja kallistama Viljandi paadimeest, mudima setode punaseid põski, lõkke ääres istuvate hiidlaste lapsi. Ühel hommikul ma ärkan ja avan silmad ning hüüan üle kogu maa keeles, mis voolab põhjavee soppides suurest Emajõest, Võrtsjärvest Peipsisse. Meie endi maakeeli ma hüüan. Tere! Ma tahan nutta sulle eesti keeles, nii et mõistad mind, jättes mulle võimaluse öeldu jätta kõlama meeles, hiljem meenutada, mis on selle vabaduse hind. Tahan, et saaksid aru mu naerust. Naeran üksnes esivanematega samas keeles. Olen küll ülbe, aga see au ammustest põlvedest, mis sinikaisse löödud tuksub mu rinnus ning öistes unenägudes. Aga mis seal parata, kui oled armunud mineviku kõlasse? Kui nüüd päris aus olla, siis ei nõua ma midagi. Mulle piisab ka sellest, kui saan õhtul endamisi iseendale imeilusaid unenägusid soovida ning hommikul vaadata päikest, selle saate lõhata seosetuid sõnu oma esivanemate keeles, jalgrattapedal. Iialgi kummelitee eesti keel.